thinlung a rami Pathian bia kan cawnpiak hna lai i zanzan i Baibal tutan i ka van i phurmi ka timi kha ka van rel ṭhan lai. Leviticus 14 34 pathum in Moses nih Bawipa nih Moses le Aaron sinah hi bangin a ti, Co awk i kan pekmi hna Kanaan ram chung nan luh tikah nan comi ram chung i inn ah thinghmui zawtnak ka chiah ahcun ahcun ti kha mirang holh cun um lo kha mu. Thinghmui zawtnak ka chia cu inn a ngeitu nih cun a ra lai i tlangbawi kha ka inn chung ah hin zawtnak phun khat um dawh a si ko tiah a chim lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zahan ah ka chim. Bawipa nih cawhnuk le khuahliti luannak ram a hruaimi hna minung kha warning a pekmi hna cu nan va kal la le mu lenglei ahcun cawhnuk khuahliti ram ṭha bak si lai nain ti keimah nan ka philh lonak ding caah khan nan innchungkhar ah zawtnak ka chia. Cu zawtnak cu a chiami damh khawh lomi zawtnak a si. Nihin kanmah zong ram ṭha kan phan i kan innchungkhar ah Pathian a sawm lomi cu kan zawt cuahmah cu i pheh awk a ṭha ti lo. Hlan ah cun midang an si rua kan ti nain mu kanmah chung hrimhrim zong kan tawn i mitthli tla nan um cio kan um cio ko hna. Cu cun Bawipa nih cu zawtnak ṭhalo laknak ding caah cun hitin nan tuah lai a timi kha tuzan ah ka van rel la le duhsah tein cawn khawh kan van i zuam hna lai maw? Cucun cu inn ngeitu cu tlangbawi sinah khan a ra lai i tlangbawi kha a chimh lai ti. Kan Pathian i sunparnak co seh. Cu innchungkhar ah dam khawh lomi zawtnak chiatserhnak in luatnak ding ahcun number one luat a duhmi paohpaoh nih cun tlangbawi a sawm awk a si. Tlangbawi sawm a timi hi hlanlio cu Pathian kha direct in chawnh khawh a si lo caah khan Pathian chawnh a si, Pathian sawm a si. Cucaah tuchun cathar holh in ka rel ahcun na innchungkhar hi ram ṭha kan phan kan ti nain ṭihnungmi ram chungah kan um caah luat na duh ahcun Pathian nai sawm a herhmi a si. Hallelujah. Mah kha ka chim tikah maw Pathian nai sawm a hau ka timi hi an sertu Pathian bia bak a si. Mi tampi nih cun Pathian bia hi khuari le van ṭek bantuk khuasik sai bantuk hin nan ruah i si lo. Very simple zapi zaran keimah bantuk santlai lo te zong nih lungpiang in tuah khawh ding in a chimmi si caah khan Pathian sawm a hau a timi a chimtu hi an sertu Pathian bia a si. He zeitin dah ka langhter lai tiah tuzan le khua ka ruah i ka ruah khawhmi pakhat te a langhter kho hnga maw ti ka ruahmi cu ti thil pakhat khi a thar an ser tikah a sertu company nih hitin nan hman lai tiah manual te tuah a hman ning te kan chim i cu zul lomi paoh cu an thil ai rawk. Vawlei company hmanh a sermi khi a si lo ning na zulh cu ai rawk lai. Thlantlang kan um lio ah mu thlantlang rak ṭhancho hlan eh thingthi rawl chumh lio kha kan inn pong tiah ka chim han amah zong nai theih men ko lai ka ti a min chim ṭha lo. Electric pong u kha kan rak hmang kho lo an nih chung kha an pa nih a van cawk. An pa inn a phanh hlan ah a van kuat chung i tuan deuh pi bia mu atu cu mah tluk cu man ṭhancho lo ti hna cu ruat duh hlah mah kha hlan lio ta ka chim mi si mu. Electric pong u cu Lai lei pong u rak chumnak kha a cin lo lio a chumh mi a si. An pa nih khan an nu kha ka tlun hlan a rak hmang hlah tiah bia ṭha tein a cah ko mi kha neih bal lomi cu ai ngeih tuk le kan inn pong te si caw. Ṭha tein electric pong u cu a ṭawl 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 le rawl a van khin le electric a van hmeh cu khu ciammam le kang ko. A ruang zei? A fianter kho maw? Pawng u ti hmanh vawlei company in a ser i hi tining te hin dawh na hman la cu ti na ruah a ti ning tein na hman lo ahcun a rawh bantuk khin nangmah an sertu na Pathian nih hin Pathian na sawm lo ahcun na dam la lo hi na innchung nangmah na dam la lo hi a ti tikah hin thil biapi taktak dawh si cu. Mah bantuk nan tong bal maw? Kanmah bak mu kan tawnmi mu a ser chommi zong si lo hi. Stanley nu le pa nan theih lai mu kanmah Khrihfabu ah. Ni kum kum hmasa te ah khan a hawikom nih cun nan theih lai. Mazda CX-5 5 timi motor sen te rak nei Mazda. A Mazda khai uar taktak a ṭhami te si atu cu a tha chin mi neih cang la maw. A rak neih ah khan an motor kha diesel ronmi si. Sihmanhsehlaw voikhat cu a fale nih petrol an ron sual. Petrol an van ron sual bak khan an van theih i mechanic a nau i ṭha tein a ṭawl dih an ti nain tlawmpal an van hman ah an seh ti kha a engine ning pi a thi i hman khawh si ti lo. Cucaah cun ka dawt hna tuzan zei khinak pin i fianter awk ka thei lo i Bawipa nih nin chung ah hin mu thluachuah kan peknak ram ah hin na va kal tikah khin ti keimah hngalhmi minung na si caah keimah sawm lo ahcun na innchungkhar cu a zaw lai ti an chimh tikah khan an chimtu hi Pathian bia a si le rak zum law rak nunpi ko ti zan kha tuzan hin a hmasa bik sawm kan duhmi hna si. Hallelujah. Hallelujah. An sertu pa bak nih hitihin na tuah ahcun na dam lai hi, na tuah lo ahcun na zaw lai hi an ti tikah khan vawlei company thil ser hmanh zulh lo a rawhmi nih khin hngalhter seh ti kan duhmi cu Bawipa Pathian bia a si caah khan rak zul law Bawipa kha sawm ko u sih. Ramdang kan phanh hnu hin mu kan fale nih chimh an ngai lo poah khan I don't care ti an hmang. Kan mino pawl kan fale pawl I don't care an ti. Ka ti tawn hna Pathian kong ah I don't care ti khawh a si lo. Pathian phung chim lo in mu vawlei phung hmanh hi care lo na ngah lo. Mei tong hlah timi cu I don't care ti la va tong law nangmah tu na fak lai. Namte a zummi i at hlah an, an, an na thi a chuak lai timi khi vawlei phung a si. Zul hlah um hmanh aho na fak lai ti na ruah. Cucaah cun maw vawlei phung hmanh nangmah nih challenge na tuah khawh lo ahcun an sertu Pathian nih ka fanu ka fapa keimah na ka sawm lo ahcun nangmah he na innchungkhar he damh khawh ti lomi zawtnak in nan zawt lai a ti tikah khan Bawipa sawm rak i zuam ko hna u sih ti ka chim ka duh. Hallelujah. Zeidah ti cun Pathian nih minung cu amah caah kan ser cu aw. Nikum te Bible study tu ah khan mi ka nunnak a fiang tuk. Kolosa dal khat hlei nga chung ka rel bak ah khan te zei ruang ah hme Pathian theih lo ahcun vawlei cung diriam khawh lo. Keimah cu santlai lo tuk ka si le ka chim tikah khan nan zum lo men lai in mirum pipi mithiam pipi an nun sivang ai thatmi hna vawlei ram an um ah zei ruang ah dah a si ti ka hngalh tikah khan minung cu Pathian caah sermi kan si le Pathian he ai peh hlan chung paoh cu a diriam kho lo a ti. Hallelujah. Hallelujah. Motor a ser thiammi nih khin a langhter khunmi cu ti motor ser nan thiam lo zong nan hngalh pah ko lai. A bawl le a nat tete khi amah le umnak zawn te a van hrenh lawng kha serem te na ṭhut bantuk khin amah a si lonak zawn na va hrenh cu ṭha te a ṭhu kho lo, a diriam kho lo, a rem kho lo bantuk khin Pathian caah sermi kan si caah Pathian he nai peh hlan chung paoh cu na thlarau siseh na taksa siseh diriam a nei lo i sivang in vawlei cung a vaimi si. Hallelujah. Cucaah cun ti Pathian he rak i pe kom. Pathian nai peh lo ahcun nangmah nai dawt lo a si. Nai dawt lo a si. An sertu pa nih hitin na si lai, hiti na si ahcun na taksa, na thlarau, na innchung a dam lai a timi hi na zulh lo ahcun nangmah nai dawt lo a si. Zeicahtiah cun nangmah na fak lai. Nikum ah khan Bible study ka tuah le ka lung a piang tuk i ka Facebook te zong ka ṭial le Melbourne a thongṭha ka va chim lio ka chimmi tlangkhat te hla phuahtu thiam pa nih a rak ka hal le hla ka phuah lai maw siapa na siang maw ti le siang ka timi te ka van chim hman la maw mah cu zei da si tiah cun te Mirang nih an chimmi te kha Lai holh in ka lehmi te si le ka Facebook hmanh na hmuh men lai. Zeitin a si ti ahcun Pathian cu minung he minung cu Pathian ca sermi kan si caah khan Pathian he ai peh lo paoh cun amah rawhnak a si ti te kha ka rak ṭial. Zeidah ti ahcun Genesis chungah ti Pathian i sernak kong a ṭial tikah khan a ti thingkung ramkung a ser ah khan vawlei a chawnh a ti. Genesis Bible ca kha ṭha te rel hmanh u. Vawlei nih hin thlaikheu thampi kheuhter hna seh ti a ṭial. Mah cu theologian pa nih van rel tikah Pathian nih thingkung ramkung a ser ah hin vawlei a chawnh. Ti zu ngacel ti chung i a nungmi saram a ser na ti a chawnh hna a ti. Zeitin a chim? Ti nih hin thil nung tampi zua hna seh ti a ti. Sihmanhsehlaw a dawtmi minung kan ser ahcun amah le amah Pathian ai chawn an ti. Zeitin na ti kha? Atu cu minung kan ser cang hna lai kanmah loin. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Thingkung a ser ah vawlei a chawnh caah thingkung cu vawlei in phawi a si ahcun zeiti hmanh tuah hau lo. Vawlei he ai ṭhen bak khin duhsah tein a uai lai, thi bak lai. Nga cu a ser lai ah ti a chawnh ta caah ti in la law tlang ah chia hmanh zeihmanh harnak pek hau lo. Tlawmpal ah a her kam lai i a thi bak lai. Cu ve bantukin minung a ser lai amah lam ah ai chawnh caah hin Pathian he ai hlat paoh si si ahcun a taksa he a thlarau he duhsah in zeihmanh harnak pe kho lo in a thi lai ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cu Pathian bak nih tutan hin maw WAC thawngṭha chim nan ka fial tikah zeidah ka chim hnga? Thawngṭha hi kan chim thiam lo zongah pastor saupi ka ṭuan i ka chimmi tampi Facebook zong nan ngeih a tlawm ngaimi nih cun nan ngeih zong nan ngeih men lai. Tutan ka thinlung a lang tukmi cu mu ram ṭha a phanmi hi Bawipa nih nan inn ah zawtnak dam khawh lomi ka chiah khawh a ti tikah ka miphun hawi hi vui khat te kan i ton hna hin hi zawtnak hin luat ve hna seh ti ka duh caah hin hi Bible cacang kai thim lengmang mi si. Luat a duhmi cu number one, Pathian sawm seh. Hallelujah. Hallelujah. Zeitin dah Pathian cu kan sawm lai timi kha si ahcun ka hin biahalnak a hung um cu mu. Zeitin dah Pathian cu kan sawm lai ti ahcun James chungah khan James 4 le 8 te khan foi te a ṭialmi cu Pathian cu hei naih law amah nih an naih deuh chinchin ve lai ti. Hallelujah. Pathian hin duhthimnak an pek cang cu. Pathian cu a zungzal kan sin a um. Atu zong kan sin um ko nain nangmah nih na cohlan i na kut na chanh lo paoh ahcun Pathian nih an chan lai lo. Zeicahtiah cun duhthimnak Eden dum tein a kan pek cang, zeitik hmanh a la kho ti a lak ṭhan ti lo caah khan nangmah duhthimnak den hong ka fuk seh ti kha Bawipa nih an nganmi si cu. Cucaah cun van neih law nan nangmah le nan herh ning cio nan theih tu caan han zapi ca ka chim kho lai lo. Thlacam a baumi nan um men lai, Bible ca rel haumi nan um men lai, wa thlacam nun a herhmi nan um men lai, biakinn na rat herhmi nan um men lai, rawl ul herhmi nan um men lai. Kha vialte nih khan Bawipa mei hi ka neihnak a si ko lai tiah na ruahmi pakhat khat te Bawipa he van fuk law dawtu Pathian hin a za an chanh bak lai cu. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian cu naih law an naih ve lai. Zeicah nangmah naih hmasa hau tiah cun pu dawtu Pathian nih hin duhthimnak an pek i nangmah duhthim tein i dawt kha Bawipa nih a duh. Mah tin ka fianter kho hnga maw? Kan hawipa ve lai lei kan um lio ah khan ka chim ai hin ka thong ṭha hna ngai a cai theih men lai, keimah kong sia van na chim ti kha asinain min ka chim lai lo. Kan hawinu ka theihmi te pakhat kha Australia pa nih a rak ṭhit. Vanchiat ah an i ṭhen. A au thai ṭhan lo. Zei ruang dah a auh lo ti ahcun zei ti khan dak bia a va kal sual, a va kal sual le a nungak ṭhitmi nih khan amah cu ka duh taktak ṭung lo, Australia phanh pei ka duh caah ka vat ko cu a ti kha a chung le na khaw va phanh tik a kha tuk cang. Pa nih atu Malaysia nupi kan ṭhit tik hmanh ah khin Australia duh ruang lawnglawng ah ka vat sual la ti kan phan bantuk khin Pathian zong nih hin nangmah lungtho tein na van neih kha a ngan i na van neih na van auh si si ahcun Bawipa nih an cohlan colh lai. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Atu nai in van sak maw, zeitluk dawt dang dah si. Pathian nih cun a kan dawt tuk cu. Cu dawtu Pathian nih cun nangmah duhthimnak an pek i na duhthimnak te nih na van fuh bak ah khan Bawipa nih an cohlan lai. Hallelujah. Hi nak fiang deuh hin tuzan ha chim awk ka hngal lo. A pakhatnak ah Bawipa nih hi zawtnak ṭhalo chungin luat na duh si si ahcun Pathian sawm mu. Bawipa sawm law na innchungkhar a dam lai. Hallelujah. A pahnihnak ka hin ka van, a pahnihnak zong ka hin a van um. A pahnihnak cu 40 ah khan tlangbawi nih cun zawtnak um lung a umnak lung cu la u law khualeng hmun thiang lo pakhat khat ah hlawnh u. Hi Pathian bia bak su kanmah he ai tlak khun, kan sining khun bak a chim rua ti ka ruah caah tutan kan cawnpiak mi hna si cu mu. Ram ṭha nan phan ka nan ram kan phanter hna nanmah thong si lo keimah nih kan hruai hna nan phan le nan inn ah khin zawtnak ka chiah ti cu zei ruang Bawipa zawtnak ka chiah ti zong ka thei lo nain a chiat cangmi ah khan luat na duh ahcun tlangbawi na auh lai i a cung 36 ahcun zawtnak nih a chawnh khawhmi thil dang vialte zong kha na chuah chung lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cu pahnihnak cu thil dang vialte thian lo a si nak hnga lo zawtnak chianak lung siseh zawtnak a um lonak innchung na thilri vialte zong kha a lam hla pian na rak ṭhial dih lai ee. Hallelujah. Cucu zeidah kan chim duh ti ahcun maw Khrihfami zumtu kan sinak ah hin kanmah te hin sualnak a simi le ṭhatlonak a simi vialte zong kha hrial Bawipa nih a kan fialmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Sualnak fir Bawipa nih a kan fial cu. Aho man hi Bawipa nih an tlaih hrimhrim la lo. Zeitluk thlarau na neih zong ah khan Bawipa nih zu ding hlah ti hin na kut hin an tlaih hrim la lo. Kuak zu hlah ti hin na kut hin an tlaih hrim la lo. Zei bantuk thil na tuah zong ah khan nangmah duh thimnak te bak kha Bawipa nih a lak ti lo caah na duh thimnak te na dawt nai thim kha duh caah khan nangmah nih nai hrial bak a hau cu. Timote kuat khat dal ruk relnak 11 ah khin Paul nih a timi cu cunglei ṭhatlonak vialte kong a chim le sihmanhsehlaw Timote hi ṭhatlonak vialte hi nangmah cu Pathian dawtmi fapa na si caah khan hrial hna. Bawipa nih chuah pe ko seh. Ka lungre thei tukmi cu Nazareth Khrihfabu khi zu dingmi pahnih pathum kan nei la ka Khrihfabu an kongpi ka chim ko lai mu nan se cio so men lai tiah ka ruah WA cu kan i lo pah ko hna. Bawlung puai um paoh ka thin a phang. Zudin ai phiat ka mi ka neih hna khin mu. Thlacamnak kan tuah lai an ti paoh ka thin a phang barbecue an rawl ah le an hong tang pah lal ti ka ruah ning khan a si pah ṭheo lengmang. Zuding ai phiatmi nih cun na hawile zudin hmang barbecue rawl zong cu hrial hau cu aw. Salo maw kan pongkam nih minung cu kan tei tuk cu. Zong hmanh u nan fale pawl zong mu lungfiannak tin chim han nih mah hi nikum tein practice tuah tuah ning ti ka duhmi pakhat te cu na pongkam nih an lem khawh tuk caah khan Bible ca ka rel hrim lai ti na ruah ahcun zingka na thawh bak in na hmuhnak ning cabuai cungah khan Bible ca kau cian chia law na van thawh ah khan Bible ca rel na neih deuh lai ti. Mah cucu a van kan hnuhsawtu te khi chia hau ti cu. Sualnak zong ah hnuhsawtu te khi um. Dak tiah a van hirtermi te khi um mah kha kan tei kho tawn lo i mah caah cun thil ṭha zong kha thil ṭha lo hrial i thil ṭha tuahnak ding caah khan a van hnuhsawtu te kha chia hau tiang. Research an tuahnak ah maw nan fale zong an ngandam seh ti nan duh i A pawl ding do ding deuh hna hlah seh thingthei a ngandamnak a ṭhami ei deuh hna seh ti nan duh ahcun ti kan nu le pawl kan chim hna lo maw zikhe na fa nih a van on i a hmuhnak zawn bak ah khan thingthei chia law a apple chia lo awk ṭhalo na neihmi kha tangpi si lo si le cungpi zawn ah khan chia law a pawṭam tikah zikhe te van fu a kau bak ah khan a mit zawn ummi kha thingthei si a lak la la ei la la paw khim cang la le Coca Cola kha ding ti lai lo mah cu cue ball an ti a van kan hnu sawtu te khi cucaah cun na fale ngandam seh ti na duh ahcun na fa nih a phanh tonnak zawn te bak ah khan thingthei chia a kau la la pawṭam van fuh tikah ei te lai Kha bantuk khan nangmah zong hi sualnak hrialnak ding caah khan nangmah tein nai hnek i nai hrem haumi si. Khrihfami Laimi hi kan daithlang tuk cun. Keimah hna cu mu ka ruat le mu pastor minthang hna le vawlei cung anih nih timi pawl an kong ka rel zeitin hme Bawipa na ṭha tuk lehlam. Tlu tuk ding ka si. Zia ka ti i na kum te hin ka thin a phang lengmang mei zoh hmanh. Atu ka rel lengmang atu atu zan i ka chimmi pastor bai mu Greg Groeschel timi atu lio a lar ngaimi pa hi catialtu pa nih hin a tialmi pakhat te atu bizuka kong a tialtu pa nih a ṭhialmi te cu keimah cu ti tu pastor min thang tuk si ko ka telephone ah hin thudan ka chia ta sual ka telephone ah hin Facebook hi ti bantuk Instagram ti bantuk pawl zei pakhat nungak pawl he sil thalo he chawnh khawhnak paohpaoh khi ka telephone ah a um lo ati a um lo lawng hmanh si loin ka telephone download tuah ka duh ahcun a ngah lo i ka secretary pa nih ka zung in okay a ti lo ahcun ka telephone ai download kho lo ti cu. Vawleicung a teitu kan timi hna hi ruahlopi um sawsawh i ton sapup in teinak a hmumi an si lo cu. An nunnak dawh an hrem cu. Ka ruat i mah tluk minthang pastor a si kan uar tukmi a rak mawh lo hi te. A Facebook hmanh ah Facebook le a telephone hmanh ah hman duh lomi pawl vialte amah lawng nih hman kho lo i hman a duh sual hmanh ah a secretary pa nih a ṭhauhkhan hnu lawng ah hmangmi minung le keimah zeitin na kai lawh lai? Atu hi nan vale nih na Facebook ka zoh tu lai ti hmanh nan duh ṭung lo. Kan social media kan i hrawm kho lo hi zoh hmanh. Billy Graham kha nan theih tuk lai cu. Billy Graham kong ka rel ah khan ka lung a oh a si ok a si ka ti. Mah tluk minthang a si minung a si ve caah khan a konglam an ṭialmi ca ka relmi ka duh tukmi pakhat cu Billy Graham ai citnak motor salung ka ti sam hlan lio mu hlan lio cun salung ka a hmemi te tu minung panga citnak motor ah hin Billy Graham ai citnak motor ah cun a nupi a si lo ahcun nu dang an i cit lai lo ti si. Motor hmemi te ah amah lawng chim hlah a hawi le he an si zong ah khan amah ai citnak ah khan nu a nupi si lo ah ai cit ve lai lo. Mah tluk cun an rak ven hna cu. Tangka tam tuk te Pathian rian an ṭuan a hong lu tuk tikah khan tangka nih a thluk sual lai an ti caah tangka a umnak le amah a umnak kha meng thong tam tuk hlat in an chiahpiakmi si. Ka ruat i kannih zeihmanh i sumnak nei lo, hrialmi zong nei lo, duh paoh a tong ko mi nih cu zeitin he Pathian duh ning cu kan va tlinh hnga. Bawipa, hi hna pawl kan tluk lo nak hna cu hi pei si lai hi ka ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Aho hmanh ruah loin khi van ṭhat in teinak a hmumi an um lo. Pathian zong a si i vawlei zong a si i mah cucu zei a si tiah cu tinh ciammam tein hihi cu ka tuah lai lo ti hrialmi biachahnak a neimi lawng na hrial khawh dih lai. Biachahnak nei lomi cu zoh hmanh u, thaizing ni ruk ni sile thaizing zan ah kai pum lai tiah ṭha tein zei khom si zong kai pum lai na ti lo paoh ahcun sio thlak hna nin sawm la le na kal ko la. Cathah hna nin sawm la le na kal ko la. Teitu si ding ah hin hrial ding ah timhcia tein na i hau chaw. Bawipa nih kan fianter ko seh. Bawipa nih nan nan innchung ram ṭha nan luh te tikah khan mu zawtnak ka chiah cu ka dawtmi minung hna nan si ding nan si caah nan ka philh lonak ding caah cu zawtnak nih nan chungkhar nan fanu nan fapa nan mah hliam a duh nan duh lo si ahcun mu Pathian sawm u. A pahnihnak ah khan hrialmi zeidah ka hrial lai ti ṭha tein rak i chia cio u ti. Bawipa nih in fianter ko hna seh. Nikum te COVID lio ah khan Daniel ral teinak hriamnam timi thawngṭha ka chim YouTube ah um ko. Tawite ka lak tuah lai mu kai ruah lomi ka van chim hmanh lai. Daniel kong kha rel hmanh u. Nebuchadnezzar Babylon pa nih a van tei hna. Tlangval no te an si. Tuavan fa midawh bawi phun an si. Siangpahrang pa nih timi cu mirum bawifa siangpahrang fa a fim lai timi kha van hruai hna law ka ram chungah anmah rianṭuan anmah miphun uknak ding caah tinṭain kan pek hna lai a ti. An ram vialte an sung dih, an ram vialte a hrawh dih, an tlaih hna le an kalpi hna. Mino te si. Daniel hi a nupi le fal kong pakhat hmanh nan hmu lai lo. Bible thiam pawl nih Bible ai ṭial lo nain a til an dih lai ti an ruah. Bible kan cawnnak ah a ruang cu an hruaitu pa kha rawl a petu hna kha tildit bawi si. Nun har tak bak an nung. An ram an sung dih. An inn lo vialte an hrawhpiak dih. Bawifa si, a kut an leh le ramdang an hruai. Mino te si, a til hmanh an dih men lai. Cu tluk ram ah cun siangpahrang pa nih zu le sa ei. Hi na ei ahcun na taksa ṭha lai i rian ṭha na ṭuan khawh lai a ti lio ah ka ei lai lo a timi kha zei ruang dah si hnga ti kha Bible ca ka van rel ti ka um bakmi cu a hlankan tein zei bantuk dirhmun ka phanh zong ah Jehovah a zummi ka si caah kai thurhhnawmh lai lo ti biachahnak a nei cang a ti. Bawipa nih in fianter ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun mu nan innchungkhar ah Pathian nan sawm lawng hmanh kha si lon Pathian a hawnnak ding ca le Pathian sawmnak nun cu mah hi cu kan innchung kan tuah lai lo ti ha. Ka hawipa pakhat na ka tei tuk ee tiah ka va thangṭhat tuk nak cu an inn ka va tlun ka va luh chuah paoh ah hin an TV a chuakmi cu Pathian thangṭhatnak hla lawng a si lai ti. Hawi dang kan fale cu baby sak du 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 ti ma si kha. Scientist sign hla chuah na nep lo. A sual ka ti duh cu si lo nain ka hawipa kan tluk lo ka dua kan upat ngai e ka timi cu kei ka inn chungah cun na tiam pongkam nih mi a thlen khawh tuk caah ka fale nih an chuah zongah kan nu nih chuah zongah keimah nih ka chuah zongah kan chuah dingmi cu thawngṭha bia chimnak a si lo si ahcun Pathian thangṭhatnak hla lawnglawng nih kan nun kan ciah siah ti ka ka duh im. Ka fale zong nih ka um lo kar an tuah ko lai na kan siapa inn hmai motor ka van pak bak e ka pa loi cang an ti le an thlen vir ti. Na fale tal nih ka pa cu Pathian hla ngaih a duh ti an theih cu a ṭha tu. Bawipa nih chuah pe seh. Nan fanu nan fapa nih Pathian an dawt hna, Pathian na duh taktak zong a theih hau cu. Kan Khrihfabu zong ka forh lengmang hna. Kan nunnak bak ka hmuhmi cu a nu le pa nih Khrihfabu a daw tukmi cu na nun lio ah Pathian a theih lo hmanh ah maw na van thih hnu ah khan a lungleng le ka nu nih duh tukmi timi kha rak tuah hrimhrim. Tehte tampi ka nei. UPC ka si. Mi tlawmte kan si. Lai le Khrihfabu a dirhtu hna an fanu le fapa ram ṭhan phan hrokhrol ko rua kan ti nain an nu an pa an thih hnu ah khan an lung a leng tuk le zeihmanh thei rua lo ka timi zong nih minung pakhat pahnih te nih an khu ah tlakrawh inn pipi hna mah unau rual lawng a sami minung pahnih thum chim ding tam tuk ka nei. Ka hngalhmi cu a lung a leng. Hringtu a nu vawlei cung a daw tuk a sa a daw biktu nih a rak duh tuk te kha cu a nun lio a tuah khawh lo hmanh ah khan a thih hnu ah a nu zun a ngaih ah khan Pathian sin a fuh lengmang mi si. Bawipa nih thluachuah pe seh. Kan hnulei zarh ka Facebook te rem hmanh u. Nan fale an lungre thei te lai, an van sang te lai. Vawlei a si. A ṭah chuak te lai, a lungkuai te lai. Pathian kong na rak chimh cia lo ahcun maw zu le sa fuh te lai. Fuh ding thei lai lo cu. Zeitindah theih lai amah cu sianginn an chim ti lo, a hawikom nih an chim ti lo. Nangmah tal nih ka fa na van san ahcun maw Pathian um dah kaw timi ṭha te na rak chim i na innchungkhar na tuah lengmang lo ahcun a van a san, a lung a fah, a ngaih a chiat tikah khan drugs a fuh la le na bawm kho la lo. Teinak timi hi vanṭhat in i zuam lo tei um bal lo. Zumtu nun zong Paul hmanh nih khin ti. Ka nun mi hi vancung pennak chung hong lut ko ti hei sawm lengmang i sawmtu keimah hi lanhtak ka si sual lai ka ti le ka nun hi ka uk i fek tein ka ṭem. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Na innchung dam seh ti na duh ko lo maw? Fanu fapa dam seh ti na duh ko lo maw? Faro na cibi kan rak zawh le maw? Ka lung a leng tuk mi cu mah hla tu cu nan thiam tuk ka rak thei bal lo. Kan tun zan bak minu pakhat na sak cang maw ka pa vancung ram nuam ah khin chungkhat ling kan i nuam kho hnga maw ti van sak bak ah khan ka theihnak vikhatnak sale cu hla that khawh ning cu cu hla that khawh ning cu khi ram ṭha lungfim tein Bawipa ram kan va phanh tikah kan fanu kan fapa chungtling te um lo ahcun vancung timi hmanh zei dah si tak hnga ti a phuahtu khi Lai theology a va khen tuk ee kan nun a va khen tuk ee tiah ka ti cu. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Na hrialpi cia hna hau cu na innchungkhar ah hin. Hallelujah. Hallelujah. Nubu pum lio vi khat te ka rak chim. Ka uar tukmi hna nizan ahcun Eden dum ah Pathian hmai bak an um nain chim an ngai lo le an tlu. Kan cawnpiakmi hna kha zan zan kha Adam le Evi cu Bawipa nih cawnpiak len hna zongah khan an duh lo le Satan nih ei ko ti le an ei top le an tlu. Asinain mi ramdang Egypt ram bak sal in an ti a khuinzi vialte an chu pho hna le zeihmanh lo an an hrem ko mi hna ram chung in Jochebed le Amram Amram cu an pa an nu cu Jochebed mah hna pahnih cu Pathian an duh tuk caah khan fa pathum te an neihmi kha mangtara an chuah hna e ti kha nu bu combine service ah hika bak hin 2019 a ka rak chim. Mah cu zeidah ka hmuh ti Bible ca ka rel ti ka hmuhmi cu unau pathum te lawng an nei. Upa bik ah Miriam, Aaron, Moses hi ngakchia bik a si. Moses an ram miphun a ṭhawng bikmi Egypt pennak na chuahpi hna. vawlei lei ah cu bantuk fapa te hna neih zeitluk dah sunlawi hna. Atu kan ram ah kan chuah khotu um selaw zeitluk in kan va duh lai. Nanmah chim loin nan hmai dirmi santlai lo bikmi pa hi ngakṭah buangro tuk ka rak ṭhan caah Pathian bia ka chimmi hi sung ka nu nih a hmuh ahhin zan khuadei hngilh lo in a hawile chimh hna cu santlai lo tu kan rak si caah Mosia bantuk an ram vawlei cung a ṭhawng bik pennak in a chuahpi hna vawlei lei san a tlaimi kham kan ram ah cun thlarau le an duh lo. Kachin pa ka hoi pa hna nih cun pianthar he ṭha lo, ai dawh lo mi lawng te nan piangthar ka ti cu. A ka a sala lo e ka ti. Kai dawh lo te khan phisin ka van thei ve lam. Ai capo le sana ṭhat na sia kong ra ta khu do si de no te a ṭhatnak pakhat ka thei ko te zeitin ka ti la. Kachin ram ah crusade hong tua le loban fanu an zampi thuam a ku na ti. Nungak nih uarnak si rua pianthar hi. A hei chim dah na khan mau ba bu ti la si bak ko ti. Ha. Pathian a theimi nih vawlei lei hawi kan tluk lo hna. Vawlei lei kan fanu kan fapa kan zoh ṭha deuhmi nih Pathian theih kha an ning a zak. Mosia cu pennak pi a tei pi a chuahpi hna lawng hmanh si loin Jehovah Pathian a hmaitonh te bia na ruah cu. Hallelujah. Nawlbia pahra kha Bawipa in amah kut a pek cu. Mosia cauk panga amah nih ṭial cu. Cu bantuk fanu fapa cu zeitin dah neih? Pathian hi a dawt hlei hna maw? Amah lawng maw ka ti la upa ka van zoh le Aaron. Aaron hi a naupa he siangrual ti bak in miphun chanchuahnak ah a ṭuan ṭimi an si cu. Bawipa nih thluachuah pe seh. Cu bantuk fa hna cu nan duh tuk lai cu. Pa pahnih te neih i ti. Vawlei lei zong ah nang an zi tam lian taktak hei si pennak miphun chuahpitu hei si. Cu i thlarau lei zong a hei ṭhat ngang nan hngilh kho la lo. Founder of priestly family Levi tlangbawi miphun timi khi amah Aaron nih thawkmi amah Aaron hrinsor an si cu. Bawipa nih Abraham a kawl lio ahcun a fate lawng an si, Jakob a fale hnih te lawng an si, Egypt ram ah sal an tang le miphun an tling rih lo. An hung chuah bak ah khan an i uk i an i hruai i Pathian rian an ṭuan caah khan tlangbawi rianṭuannak timi khi Aaron in ai thawkmi si cu. Vawlei lei zong mangtara, thlarau lei zong mangtara. An farnu pakhat te Miriam an neihmi zong kha zei zor rili sen an tan le bang ah khan cun khuang te an tum le Israel mi kha a hruai hna le an lam ti sala ka hawipa nih cun Bawipa thang tha tin hla ka sa lai ti ko la ting ei rua la mu hla dang kha a ruat ko bak lo ka tlan tu a si cha ti a van tlan hna mai cu sa van ka duh a sing ha ma ma chu hla cha rak um la lo ka ti le si do si a ruang cu ka tlan tu si cha Bawipa ka thang that ko la ti pin hi sia van a van sak ding ka thei lo ti hei chim duhmi cu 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 a donghnak a van chiat a ṭa a hei doh timi zong khi nan ruahnak ah santlai lo tuk na cun ram le miphun i top leader doh khawh si lo cu kan nih te hna Albanese ti pawl thei zong kan thei la lo va hro len zong zei hmanh poi la lo a ṭa zong a doh khawhmi khi miropui si cu unau pathum te na i an pathum te i khuaruahhar an si cu zei ruang dah Bawipa nih a dawt hlei hna maw ka ti le ai dawt hlei lo Pathian nih a kan dawt dih. Asana thluachuah lampi a ser cang le thlu thluachuah lampi a zulmi paoh tu cu cu thluachuah cu an hmuh dih ko. Hallelujah! Mah cu Exodus a ngan pahnih ah khan van rel law an nupa tein Bawipa duhnak tuah in innchung a rak ṭhang tukmi an si ti khan an hmuh lai. Moses cu a hung chuak le pa paoh that duh an ti lio chuah caah khan a hung chuah tikah a fa thi lai siang lo le a thu ti cu. Nubu pawl ka rak chim lio hna ka timi cu na fapa hi Centrelink nih tangka a pek ko lai nain ti Australia ah hin siangpahrang pa nih a dawi lai lo nain Jesuh nih siangpahrang nang ka ṭih dung deuh a timi khuachiapa Satan nih vawlei a tlak bak seh ding na bawi cang cu. Na thuh lo i thil ṭhalo na innchung an rak hrial ti lengmang lo ahcun mu na fanu na fapa kan dihlak in zawtnak ṭhalo Bawipa duh lomi dawh kan tlak ko lai cu. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ka van rel deuh le tuzan cu cu ma cu zawn cu mu Exodus dan hi cu van rel la. An hei tuak le mu Aaron le Moses kha kum thum lawng an i thlau an ti. Bible ca bak te a um. Aaron Moses kum 80 si Aaron cu 80 kum thum si ti si le an farnu hi 80 le kum ruk si dawh a si. Kum ruk in a upa. Mah cu te cu Pharaoh siangpahrang nun ti ei khol lio Moses a van hruai lio ah khan a hei ka hei ruat le mu zei tluk chungkhar an vai cawnpiak na ṭhat timi ka ruah tikah khan te A nu nih ti kho ti lo le bawm te na hren le va char te si ti khu ruah ko cu an i tinhmi ti um cu. Bawipa ka ti kho ti lo. Siangpahrang nawl bak a si la thu cawk ding a si lo ngakchia a ṭap a aw an theih lai. Nangmah nawl si selo ka tuah khawhmi ka tuah cang he. Bawipa cu pin le nangmah nawl si seh tiah a van fenhter re. Faro a fanu ai kholh lio te vai tong si tiah a van fenh le. Thawngṭha chimtu pakhat ti Pathian a hei tlai lo ning cu. Khua a hei cuanh lio te bak khan a vai tong ti. A hoi hlei dai hna sala lan la ti mak. Pathian rian ṭuan a hei ṭhat khawh ning mu. A hei cuanh lio te kha hmuh le ti. Bible kha rel an van lak a kau bak zong khan Hebrew mi si lai ti theih. Hebrew puan te nan tual ca. A chim fawn. A kau bak khan hong ṭap ti cu. Hallelujah. Innchungkhar ah ri zuam tukmi hna pawl cu Bawipa nih a tuah khawh ti lo khan a van i phuang ciammam le a van kau bak khan a ṭap i dawtnak thinlung a nei le cu ahcun kum ruk nu cu hong zuang le zeitin ti kha hi ngakchia pa cawmpiak ding ah cawmtu ding hin Hebrew nu vang in kawlpiak ding hme ti cu mah cucu nan chim thiam la lo. Zapi hmai biachim kan thiam lo nan ti le kan thiam taktak reng lo kam man. Kan nih kum ruk kan fale hna cu ah telephone number han di ko la. Pastor pa hong khi chon hai. Vai chon deuh ti zong ha ti nan kan sia hoi cung tum na chimmi le bang ka hmaan ka ti nam fale pum rua tha pa tlangval tleirawl no thla kan cham la ti zong an mi sen sen kan zoh le ka ti ti mi kha. An kan chawn duh bak lo cu. A loi cang la hi hai bai. Innchungkhar ah zeitluk in a thil ṭha an rak i cawnpiak i thil ṭhalo an rak hrial ti cu kum ruk ngakchia nu te nih siangpahrang fanu kha mah ngakchia te hi cawmtu ding na herh sele Hebrew nu ka va la hnga maw? Bawipa nih sunparnak co seh. Baibal ai ṭial bak lo nain ti Mosi an hnuk an phiat in siangpahrang inn va pha le ram le miphun dawtnak a neih ti khi ka khuaruahhar. Atu kan fale pawl CNF tho an ti an duh nai sei lo hi aw. Si ko cu. Ram le miphun tho ti an mino pawl an duh lo an timi ka theih lengmang. Vei nih Chinland Club nih nan theih deuh la khi sungbor pa ti pawl nan theih deuh la. Kan umṭi hna cu kan chim lengmang hna cu Moses hi zeitluk hnuk a va lak ah hin a tam bik a din hmanh a kum nga ruk lawng si lai ti si. Mah cu put in phun zong si ti lo. Hnuk a thlein Faro a fanu nih lak ti cu asinain Hebrew miphun ka si. Ka miphun sal an tang kei vial siangpahrang inn chung ah ka um ti chung si vang in ummi khi a nu le pa nih a ngakchiat lio te mama khe an rak khei ca si ti so. Si lo cu khuika dah lak lai? A la lai lo cu sal an tannak Egypt ram cu Pathian kong zong an zumh ṭung lo he. Innchungkhar ah an rak cawnpiakmi hna si cu. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hallelujah. Cucaah cun a hung tlangval a miphun pawl sal an ṭual amah siangpahrang cabuai rawl eimi kha ai nuam ti lo. Tuanbia ṭial tu ṭial le bang cun a pu nih a dawt tuk le ka tupa hong hme zi hme sal pawl na zoh lengmang hna ti le a va chuak lengmang ti a va cawnpiak hna le Laimi kan lo pah ka timi cu maka a ṭhawng tuk le Israel mi pa le anmah mi pa Egypt mi pa nih si le a va channak a than ti kho a ṭhawn tuk ca si cu kan nih hna kan that kho la lo cu mirang pawl hna kan merh la le ani cu maka a rak ṭhawn tuk ca tinṭan ṭhatu kai mi hlan lio uk nin uk timi cu vuak le den le ka cu cawnpiak si hna ko a thiam tuk la van chan la tha ko thaizing ah hong i chok la Israel mi an vai si le ti azia hme Laimi kan lo ka ti nak te cu mi ram dang ah ka dua le sal kan tan hlei hlei ah nanmah nanmah nan vai sik e a ti cu mi ram dang ah sal in kan um ah hin zei ruang ah hme nanmah nanmah cu nan vai dawt lo. Hallelujah. Ai daw lo ngam ding zong hi kan si lo. Mah bak Laimi kan lo pa ka ti nak cu mi pa na van let le kan cung saza si ding ah hon thlan chia ti ku cu van cawnpiak nan duh bak lo hi van cawnpiak ah cun a ngai nan ngai duh lo kho ni thong bia man nan mah duh lo zong mi van chim nan chuak mei la nan thin hna nan vai harter thu nan mah duh mi lo te chim ding hna khan nan ngai. Ka bia ka kir cang lai. Timhtuahnak nei lo in ral tei khawh si lo cu. Pathian nih hin timtuah hna seh, thin um hna seh ti duh caah ti. Cu ṭihnung tukmi zawtnak in nan luatnak ding ah cun tlangbawi nan auh la. Tlangbawi cu Pathian nan auh la ti kha si cu. A pahnihnak tlangbawi pa ra la le thil dang zong a chawnh dingmi ṭihnungmi leng nan rak chuah la timi cu nan hrial la ti kha si cu. A pathumnak ah cun 42nak ah khan zawtnak lung a umnak cu nan lak lai i nan hlonh lai. Hallelujah. Bawipa nih chuah pe ko seh. Zawtnak umnak thil ṭhalo kha nan innchung rim han nan chia la lo. Hmun thiang lo timi ah khan nan va hlonh la. Nan laknak zawn te kha lungṭha in a ai nan rawlh la le nan rual lai. 42. Pathian bia hi tlin khawh ning ka ti. Zawtnak um ahcun nan lak lai, a dang zong a chawnh sual lai ca, a dang zong kha nan hrial lai, a dang ah nan chiah lai. A pathumnak tlangbawi pa ra la le cu zawtnak a chuahpitu lung cu a lak la le hlonh lai. Hlonh sawh lawng hmanh si lai lo. An laknak hmun kha a lawng korong ah cu ṭhat lai lo ca lung thianghlim in nan rual ṭhan lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan hrial kan hrial lawng hmanh si loin Pathian nih a duhmi thil ṭha in a ai kan rawlh a hau cu. Philippine a siang Bawipa thong ka rak kai. Ka chimmi online ka hawile nih an zoh ahcun an theih lai. Manila chikkhat te ka um. A hnu ah Baguio kai ṭhial. Manila kan um lio Taluk mirum pa um. A rum khawh ning cu a min ka dik ang ti surua ka ti ka palh lo ahcun maw pudik kan hei ti ko la Laimi cu kan bun a Taluk min ka dik ang ti si. An ka chimnak ahcun Jollibee timi cu maka McDonald bantuk hi si le Jollibee hi dawr 14 Manila khua chung an ei hi an ti. Mah cu sabab a sabab ning cu a si si lo ka thei lo. Inn tam tuk ummi inn tam tuk zakkue pakhat nga cha khi a neih le a fapa he Pathian thei pah lo le na pian tar thar khawh ahcun na rum lai hin ka ti le. Ka duh le man cu mirang holh thiam lo chap bei si hei tinh zong a thlarau dawt si lo rum duh a pian thar ka pian tar tar kho la lo. Mah nih cun a vei kham Bible study kan tuah tar an inn hi congh bak mi si congh bak mi zakuan um kan ra. Zei ruang dah kan va kal peng ti ahcun rawl tha tuk bak kan chumh piak. Chef pawl bak hlan hna le kan chumh piak cu. Siangngakchia lio kan ti cu arti rumro hna ka kiu cang le ma kha. A ka sim pah tikah khan Bible cawn lawng hmanh kha si lo rawl thaw ei duh pah kan va kal. Kan kal cio cu Manila congmi pawl nan theih dih la he online nan ka zoh ko lai pudik kan timi ko mu. Mah cu lawng hmanh kan kal lio bus ka tein kan kal le kan lawi bus ka kan lawi le amah nih taxi kha in an kan pek. Hon man kal man peso tampi kan rawn rawl thaw thaw kan chim Bible a kan cawnpiak te ai keih tuk le kan va kal tawn cu. Ka nunnak te ka philh kho lomi bia message pakhat te rak ka kuatmi cu 2004 kum thar zing bak khan mah cu lio ahcun Nokia vatlak i ai ṭhen dih zong a van chia ṭhan a nung komi telephone kha kan rak hmang cu mu. Ting ting ti hong ring le zingka ka thawh ti khan ka van lak le van Pathian thawng in kum thar na phan thil pathum kan cah lai. Kum hlun i thil ṭhalo na tuah lengmangmi pakhat nangmah ca zong a ṭha lo, na chungkhar ca zong a ṭha lo ti na ruahmi kha Pathian min in kaltak. Pahnihnak ah kum thar na luh cang caah hin thil ṭha mah hi cu ka tuah awk hrimhrim a si ti na tuah khawh bal lomi kha Jesuh min in kum thar ah cun van tuah cang. A pathumnak ah thil ṭha nikum lei zong na tuahmi zong kha kum thar ah hin pakhat te luhpi ti maw? Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Israel mi a zawmi lung nan hlonh lai i lungdam nan chiah lai a ti bantuk hin tuzan kan i tong hna le thil ṭha thil ṭhalo pakhat kha kal tak ve law Philippines siang ka kai lio i ka sayapa nih a rak ka chimhmi ka thinlung diary te kai ṭial bantukin Bawipa ṭha tuk hi thawh ṭhan kan hong pal sawm awk tlak lo nan hawikom te nan ka sawm tudan bantuk hi kan i tong ti la lo kan vai tawn hmanh ah tuzan bantuk zong ka chim kho hlei ti la lo kawl catial thiam in timi cu maw ti kan va tan le a ching timi cu hnulei kir thiam ti lomi si na tan cia nak hmun te na va tan ṭhan ko lai nan maw na rak tan hmasat lio na ke an tong tu ti he cu zeitik hmanh nan i tong ti lai lo gone forever zeiti hmanh a kir ti lo. Cucaah cun kan i tong hna i pudik nih a rak ka ruahmi Bawipa ṭha tuk Pathian bia na ngaih khawh ca hin maw Thil ṭhalo pakhat kha Jesuh min kaltak. Hallelujah. Bawipa na ko ti cu na kal tak lo i na hrial lo ahcun mu nan chungkhar hi damh khawh lo zawtnak dawh zawt la cu. Cucaah cun kal tak law. A pahnihnak ah minung nan si na tlinh lai lo. Ka tuah duh tiah na timi mah hi cu ka tuah cang lai na ti lengmang mi na tuah khawh lomi zong kha tuzan te hin thlacamnak nei law tuah van i zuam hmanh. Ka Pathian nih an bawmh bak lai. Hallelujah. Hallelujah. Thil ṭha tuah duhmi Bawipa nih a bawmh zungzal na. Na tuah kho lai lo ti si lo. Bawipa nih an tuahter hrim lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cacawng balmi si le ka theih tuk cu kan cawn deuh le chel hna kan hruhmi hna ka lo. Kan cawn deuh han kan thiam lo hna kan ngal chin lo. Asinain catial thiam pakhat na timi cu na van i zuam le na tuah ah khan a chel ahcun na tha chia ko nain ne a chung te cu na rak ṭhawng deuh a ti le hmaan taktak cu. Kan cawn lio ah cu a harmi kha lo ko nain ka ka hrut deuh hlah maw ka ti ko nain ka rak fim deuh tu a si. Cu bantuk cun maw thil ṭha tutan cun ka tuah cang lai tiah pakhat te khi tlaih law Jesuh min bak kan nawl hna hi. Zeicahtiah cun hika hin Bawipa nih zeidah WAC ka cawnpiak hna hnga tiah thla ka cam tikah Pathian bia hi kum tampi ka thiam zong thiam lo zong a chimmi ka si. Asinain ka thinlung a ra pengmi Baibal cang ka hrial khawh lomi cu mah bak a si. Zohhmanh Pathian nih a dawt tuk hna le Israel mi cu Kanaan ram cawhnuk khua le tiluannak ram a luhter hna hi na miphun pawl an lut dih ve hi. Nangmah tuah khawhmi si lo. Egypt ram ka chuahmi hna bantuk khan uknak ṭhalo in ka chuah hna. Rili sen an tan bantukin rili ral ah ka phanhter hna. An umnak ram hi remh dih khikkhet tin sakmi a si. Cu belte cu ka dawtmi minung hna an si caah an ka philh lonak ding caah an innchung ah zawtnak um lai. Keimah an ka theih lo ahcun, keimah an ka sawm lo ahcun, keimah an ka fuh lo ahcun chiatserhnak a si lai hi timi Bible ca ka van in putmi hna te hi. Hallelujah! Bawipa min tlak ve lo, thil ṭhalo kal tak lo. Hallelujah! Tu ka van chim bak na thinlung a chuak ko lai ti ka zumh. Bawipa nan chimh ko lai. Kal tak ding pakhat kha rak i ruat law. Kal tak lawng sawsawh si loin lung nan hlonhmi ai ah lung ṭha pakhat ka chiah lai ti bantuk khan Bawipa nih a duhmi thil ṭha pakhat kha van chia law. Bawipa nih an kamhmi ram ah hin Mosia te unau rual bantukin nangmah lawng hmanh si loin na fanu na fapa tiang an chuak cho ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe seh.